Oui, ben la, nou vien d'arivé sur Tanp Fon de Mèr, hein, Tanp Fon de Mèr, donk avèk lékip Vel Minigan, hein. Donk zot sa oir zordi sak i spas, donk sa suiv in ti pé, apré nou sa fé in ti trik mèt sur Kanal Austral. An tou ka, nou néna osi le garson de mésyé Vel Minigan, Emay, hein, May, ki va ésplik anou in ti pé tout sak i spas dan le fon dopi dé zané pasé. É nou artrouv talèr. Amay, bonjour. Bonjour. Ou la vi Kanal Austral, ni fé in vizit oir azot in ti kou. Mèrsi azot. Oui, hein, ésplik amoin in ti kou, koman i apèl dan le fon laba, parske mi koné pa tro. Dan le fon, i apèl Fon de Mèr Karali. Hein. Sint-Sizane. Sint-Sizane. Ah, le konstriktèr, sa té ki sa ? Té mon bann zansèt lontan. Ouais. É mon papa la repri. Ouais. Sa vé dir, li pas amoin la min. Ouais. É mi éséy suiv son rolé. É mi éséy akèy demoun konm i fo. Oui. É ben, zordi nou fé fèt Karali isi, i apèl Fon de Mèr. Ouais. É ben, nou éspèr ke i spas bien. É tout i déroul bien zordi. Ouais. É la, zordi la, hein, oui, zis avan komansé, si ou néna in ti mésaz pou dir tout demoun, ou diré koi zordi la, ben, sèt zourné ? Zordi, mi remèrsi tout demoun. É sak la donn koudmin sirtou koté moin, mèm sak té lot koté. É mi vé tout demoun i gingn la limièr, la pé, la santé sirtou, le bonèr. Ouais. É mi vé la réisit pou tout demoun zordi. Ok, ben mèrsi, nou kontinié la zourné. Ok, super. Salut, koman i lé ? Oté, na lontan moin la pankor vi aou, oté. É amoin osi, na in pé de tan pankor vi aou, hein ? Ousa ou sort ? Hein ? Grandi avèk. Gard ousa nou trouv anou, dan le fon de mèr, sa apèl Fon de Mèr, Sint-Sizane. Ah, oui. Inkroiyab, hein ? Ah, mi di aou. Thomas, nou artrouv talèr. Ok, talèr. Sé bon ? Bon, alé. Bonjour, koman i lé ? Bonjour, ben lé la ou mèm ? Oté, Mathias, zordi ma ni oir azot Kanal Austral, ni oir azot in kou. Hein ? La, nou, ben, zordi, zot i vien azot, zordi nou la fèt Karali, donk, ouais, isi, i apèl Fon de Mèr Sint-Sizane. Ouais. In tanp ke la été fondé an 1884. Ouais. É ben, sé avèk in gran plézir nou akèy azot. Zot va oir, nora déza bonpé de moun la fine arivé. Talèr nou sa komans sakrifis d'animo. Ouais. Avan, se midi, prépar le gran repa béni ki sera sèrvi a tou lé asistan. D'accord. Et vous attendez combien de personnes, là ? Zordi, an pénitan, nou doi èt omoin 200 pénitan. É apré, pou manzé se midi, nou va èt omoin 500, ah, ben, 500 pèrsone. C'est bien ça. Ok, ben, nou artrouv talèr. A talèr, nou artrouv sa. C'est bon ? Allez. Bonjour. Bon. Bonjour monsieur, koman i lé ? Ça va très, très, très bien. Ça va ? Ouais. Zordi sé in zourné éksépsionèl, hein ? Ah oui, c'est un grand... Sé fèt Karali zordi. Fèt Karali, c'est un grand jour aujourd'hui. In gran zour, donk nou na pou la zourné la. É Bondié i sort kèl èr la, 11h30 apépré ? Ouais, à peu près 11h30. Apépré. Dakor, mé nou artrouv talèr. C'est bon ? Y a pas de souci. Bonjour monsieur Velmonigan, koman sa va ? Bonjour. Ou lé bien ? Zordi sé in zour éksépsionèl, hein, fèt Karali. Ah oui. Ouais, si ou néna in ti mo, di anou in ti mo pou zordi. In ti mo ? Ouais. In ti mo, bien gran mo, hein. Ah, ou koné bien alor. Ouais. Ésplik, eh, zordi la, sé koi la zourné la ? Sé par koman i komans la ? I komans toultan, mi suiv sak mon papa la montré amoin. Ouais. Mi komans avèk Ganès avan, apré i kontinié ziska, sa i apèl Pandiali la. Oui. Dakor. É apré i kontinié le rès apré alor ? Oui. Ok. Ben, monsieur Velmonigan, bonne journée. Nou artrouv anou talèr. Dakor, bon, pa de problèm. Pétèt talèr, sé ankor in sopé. Pétèt nou méyèr ankor. Ok, ben, lé bon alor. Sété lavion ankor, pran lavion. Oté, mé antan zot i parl Kanal Austral la. Ouais. Té zot i suiv sa bien, la. Si. Hein ? Mé arèt fé rougay boukané toultan, fé rougay sosis. Kréol i èm sa. Sa, sé in pé kari. Kari kréol. Alé, mésyé la vi koné ali bien, hein. Mésyé, sa, anfin, bien arivé. La, sa fé tol, la. La, zot i sa komans in instan. In instan. Ok. Chevel, koman sa va ? La, ou la asiz in pé, ou repoz in ti pé avan de komansé. Oui, ésplik amoin in ti... Parske malad, li lé malad, ah, nou di sa maladi, pa bann gramoun lontan. Ouais. Nou la u dé doulèr dan pié, dé pié, bin, astèr, sé ti mari ki la pran la relèv. Ouais. Bin, la, li la fé lékip, ma fé lékip, é asosiasion la. Ouais. Mé apré, mi di konmsa, bin, la, pa, aou pran lasosiasion, koman nou di ankor la, é moin, mi repoz. Dakor. Ah bin, ou koné, a in moman doné, i fo kit azot fé in kou, ou la fine fé asé, non ? Hein ? Ah oui. Ah, konbien zané ou la fé sa ? Zané mèm, ma fine oublié, mé na plis de 40 ané. Prèsk 50 an, 60 an, mèm sa, non ? Sé pa plis. Ou na rézon. Hein ? Apré, moin té marmay, moin té koné sa. Donk, na lontan. Mé sa, sété le tan. Yanis, bonjour, koman i lé ? Sa va, ou mèm ? Yanis, la zourné, i sa èt long, non ? In ti pé, oui. Hein ? Oui, sa èt. É na lontan ou lé la ? Dopi 4 èr édmi. Dopi 4 èr édmi, ah, bin sé bien sa. Oté, ou in gars i bos osi, ou, hein ? Ah, bin, i fo, i fo, i fo. Hein ? Sa, ou koné, sa bann zafèr, koman kan ou fé konmsa la, i donn la fors, hein ? Ah oui, toujour, toujour. Ah, bin, lé bon, Yanis, sa va tro ? Bon, bon. Ouais. La, zordi, sa komansé devan, non, devan kèl Bondié, hein ? Hein ? Devan Karali. Devan Karali. Moin, devan mon zansèt, mon papa, mon granpèr, mon momon. Ouais. É mi demann azot bénédiksion avan mi sa komans mon fèt Karali. Ouais. É la, ou néna pou la zourné ziska omoin 13 èr. Oui, apépré ziska 13 èr. Apépré, Bondié i sort é i pran konbien d'tan la pou rotourné ? Nou va dir 1 èr d'tan, apépré. 1 èr d'tan. La, i sa ziska ousa ? Nou mont zis an otèr la, apré nou rodesann. Ah, dakor, sé in ti parkour pou sort Bondié. Ok, ah bin, lé bon, la. Bin, ti mari, mi souèt aou, an tou ka, bonpé de plin shans é bone shans pou la zourné. Mèrsi. É bon kouraz. Mèrsi azot. Alé. Voilà. nityakalyāṇi, sambhave mukhanirodha sakāre, ānanda rūpe, cindayī mane magisāve, vihāraṃ patthanete, tilakānāni lolabhāsum, tangel mal tangeye, yangel pulai deveme, sangazani maribhumeye. Om puranane pattinaro tengel serum, purundeye yaro ken pattine to serum. Karanane karumuger pammeni serum, karunai perum asasaram karinduvasum. Varanane Lakshmiyo detu serum, marimuger pammindrirangum mayaneya. Haranane Ragurama kerudan miteran purene, iri mandirun saivaye. Namam Veram padatteyam, Naram padatteyam, Verange kudukunamam. Arumugam pannirendum kaiyum verum arangada palini. Kaiyendum tirumuruga venneyum anneye. Jiganayam jigokasa subramanya. Muruga saravana bhavane katiyaga mukanana. Kuvera idu arunai raksipadi. S'il vous plaît, tout sak lé la la, tonm atèr, parske si nou tonm ansanm la, di pa nou fé la konférans, mé nou n'ariv pa a lèr pou nou tranpé. ralanti in pé, zot i marsh tro vit, zot. Tonton, ah, moin pa rapid, banna i marsh tro vit. Tonton, la, la. La ou desann, sa koté Bondié, Kaliou, la. Mé ma fine priy mon papa. Hein ? Astèr, sa priy Bondié Kaliou. Dakor, OK. Sa sé out dèrnié fiy la, alor ? Dèrnié, non. Troizièm. Troizièm, alor, éskiz-amoin. Kaki dèrnié. Ali té dans tamoul la avèk ma fiy, sa la, la, non ? Oui. Hein, avèk Dorine, sa la, hein ? Oui, zot lavé in ékip. Hein ? Zot lavé in ékip, hein. Zordi, ou la vi, ou rotrouv amoin la, ou la vi ? Exactement. Hein ? OK, bin. Ouais. É mi souèt azot bon kouraz é bone shans, hein. Mèrsi. Oya. Maman, yen terke, merke, terke, barke, yen boule tavera, malukande, mande. Oya. Yen airo, kanude ya, waru maman. Devadi devayele, devadi devayele, ukande mande. Armaro, kumaro, kumarike, yende maro tayaro. Iya sati. Oya. Kelumi Bejutu Nirdanakum. Aravicham Kayandu Kirudamiti Nidiyama Tayana Kayamina Parade Mudigave Nigarira Polpolonde. Malta Tolian Meldin Rodan Milikunda Varie Mudita Bumeye. Vanakere Kadamba Mani Kunguma Vasandene Anirva Panjariye. Devi Panjaliyon, Aïdé Longanevasson, Sendudan Panirendu, Senpetu Rendu, Severale Sendudan, Valikunda Zandu, Meye, Mama. Lattumi vazena, vilsaraspadi om vazena, leseyom sindegil beliano, sundera kanese kulve. Minu minum tulian yidu minesi upadi gongkon palong padi nifu pali vaitunen. Kale nene, kan pali kale nene, duna dulu ke monare dai. Om Namo Narayana. Vishnu Logam, Devi Logam, Mahakali, Durga Kali, Ailong Kanudayal, Alengali Varumama, Payal Parasati Varumama, Adiyadiyaya Namo. Bien. Fon de mèr, sa i apèl fon de mèr kari. Donk, zanimo fine koupé. Donk, sérémoni, in instan, i sava manzé. Donk, apré midi, bon, vèr midi é dmi, 13 èr. Donk, bin, nou artrouv talèr. É bin, mi souèt azot in bone zourné. A bientôt.